тұрамыз. Өсімдік. Сілтеу өсімдік. Зиз мынау, зиз мыналар. Сөз анау, ой, зәт анау, сөз аналар, аналар. Сұрау өсімдік. Ху, кім, ват, не, ватч, қайсы, ватч, қайсы, өн, қашан, өй, қайда. How қалай, how many қанша, how much қанша, how long қанша уақыт, how far қанша алыс, how well қанша жақсы. Жалпылау есімдігі everything барлық зат, everybody барлық адам, everywhere барлық жерде, everyone әр адам. Белгісіздік есімдігі something что-то, somebody кто-нибудь, somewhere где-то, someone кто-то, any қайсыбір, anything қайсыбір адам, қайсыбір зат, anybody қайсыбір адам, anywhere қайсыбір жерде, anyone қайсыбір адам. Болымсыздық есімдігі nothing ештеңе, nobody ешкім, ешбір жерде, no one ешбір адам.